Pezh zo bet rebechet da Gervarker hag a c'houzon se mil vat, hep penaos 'nije kempennet dem war raok bepred gant ur maread an enrolladennoù. Marteze ho peus gwelet aze war ar journalioù er mare-mañ ba tele ivez, komz deus Léon Azoulay. Zo graet ivez, brud zo bet graet diwar Léon Azoulay. Léon Azoulay a oa un den a vicher war an etnologiezh hag o deus enrollet tud deus Bro-Euskadi, tud deus Breizh, daoust ma oa an diskouezadeg universel 'barzh Pariz e 1900. Hag abalamour da ra e lakaan foto François Vallée, bon, marteze ho peus klevet komz deus embannadurioù Vallée e 'barzh Benac'h, voilà, formidable evel-just. Hag he deus enrollet kanaouennoù hag hor plac'h da wel bremañ. Je klask pegoulz he deus enrollet se just war... Ya, François Vallée deus enrollet war pezh e welomp just aze war-hed. Goût a rit petereze, je crois? Hañ? Ouais, voilà, koar, zo koar, koar, Goulot-Sir e galleg. Hag pezh deus graet François Vallée, ah non, bon, enrollet war o koar hag enrollet eus homañ da gentañ, Marc'harid, gant ar mekanoù-se, Edison, phonographe, sonskriverez Edison. Morse bet lâret e brezhoneg, klasket 'ba an geriadur bennak marteze n'eo ket se. Phonographe. Ya, graphein e greg. Marc'harid Ful, honnezh oa deus Pluned, interet evit e 'ba Pluned, Marc'harid da furchal e Bro-Dreger. Be Marc'harid Ful zo foñs an aerad, a-gleiz. Hag ma vije gallet e vije lakaet ur foto deus be Marc'harid Ful peogwir war eBay e vez skrivet un dra 'meus graet, un dra hepken 'meus graet em buhez, kanañ. Se zo tener war pa weler se war. Bon, ganet ma'z eo ar bloaz 1837 hag dorn, da soñj eo dorn kleiz Marc'harid Ful e oa bet kazi drailhet gant ur pemoc'h. Ha dre-se na c'helle ket labourat, na c'helle ket hor kalz a draoù. Ha mont a rae en pelerinaj. Evit an dud pelerin par procuration, evel a rae Paeet e vije evit se, ha goût a ouie ur bern traoù, ur bern kanaouennoù ha kontadennoù, met dre forzh mont en pelerinaj evit an dud e ziske kanaouennoù all c'hoazh ha kontadennoù all c'hoazh. Hag bon, evel-just eo bet dastumet eo bet kanaouennoù Marc'harid Fulup gant Fañch an Uhel, gant Anatole Le Bras, hag enrollet eo bet gant François Vallée da selaou gant mouezh Marc'harid Fulup a gomzin deus istor dastum. Bon, arrête, blanc pareil la Donatien, bon, blanc dilabour deus graet evel-just, met evit komz deus rummad a dud all vraiment. Komzet meump deus tud de noblañs, Penvern hag all hag all, evit etrezek tud gant hor skiant hag hor stumm da labourat, hag a oa tud o deus dastumet kanaouennoù, met paeet gant ar Stad deus un tu, peogwir oa se oa micher Donatien dastum kanaouennoù, e laboure evit ar skol-veur. N'eo ket pezh a rae, fin pezh a rae Donatien, paeet e vije evit se kwa. Marteze e vije graet kement all, evel-just, hein. Met evit diskwel a oa tud skiantourien ha tud barrek-tre o tastum kanaouennoù. Hag evel-just ar c'hoarezed gwad peogwir enrollet eo bet gant Donatien, gant tud all c'hoazh hag embannet gant Dastum. Claudine ho peus anveet, marteze toullad ac'hanoc'h ho peus anveet Claudine Mazeaz. vont hag o deus enrollet Marie-Joseph Bertrand, ar vaouez-se oa deus Sant-Nikolaz, enfin deus bro Sant-Nikolaz e departamant Aodoù-an-Arvor, gant chomet eo brudet gant ar ganaouenn Skolvan, marteze ho peus klevet Skolvan dija, marteze gant-se dec'h bremañ un tamm. Hag evit echuiñ war al lodenn gentañ ma kerzh hag marteze goude-se Anne-Marie a gan bennak a-raok mont etrezek Dastum. Evit komz deus Dastum. Ar soñj deuet gant ar skipailh a dud-se a oa un dra aes da vat. Dastum un anailh kanaouennoù. Ar soñj un all, ya met d'ar c'hevran miret-se evitomp-ni hon-unan. Da bet a servij dastum traoù ma n'eo ket evit reiñ da c'hoût da gas evit. Dezhe, dre ar soñj-se eo bet krouet ar gevredigezh Dastum a-benn ar fin Dastum zo 'vel mediaoueg Kemperle, bet ul levraoueg, met n'eo ket levrioù 'vez prestet d'an dud, met kanaouennoù. Ha dre-se e c'hall tud ha n'int ket bon intereset da gentañ, pe n'o deus ket bet ar chañs pe an digarez da vezañ tost a-walc'h deus an hengoun pe deus ur son hengounel, dre-se e c'hall an dud-se resev ha deskiñ traoù e brezhoneg pe deskiñ sonerezh hengounel. Bon, Patrick a anveet ho peus anezho c'hoazh evel-just, enfin un toullad ac'hanoc'h marteze. Patrick a laboure evit an Ouest France, setu ur soñj don na gwell a re pell, gwell a re kompren an diouzhtu pezh oa moaien hor gant ar benveg-se. Ha lakaet 'm eus Daniel Mervyn ahez, kar an daou-se, Patrick Malrieu ha Daniel Mervyn, o daou ganet e 1945. Daniel da dastumet kanaouennoù e bro Poullaouen. E vamm-gozh oa deus Lokmaria-Berrien hag an den tenn-ha-tre hag dre Daniel Lermine he deus gallet tud all, tud yaouankoc'h un tamm, evel Yves Berthou, o deus gallet tud all evel Yves Berthou mont trezek ar c'hanaouennoù. Abalamour eñ, Daniel, a deue e Breizh da vakañsiñ hag he deus chom ti vamm-gozh. Hag Daniel deus cheñchet tud all. Hag evit echuiñ just aze, un dra fentus kar Patrick Malrieu, Yves Berthou, Guy Jacob, Daniel Hermine aze, re deus dastumet, re deus krouet dastum eta. Hini bet dionte oa bet ganet e Breizh. Hini bet. Patrick oa deus brouilhoù al Ligue am eus ket soñj, pe deus Amboise, hein. Yves oa deus Lille, Daniel Lermine oa deus Pariz, Guy Jacob oa deus Caen. Hini bet dionte a bet ganet e Breizh. Met benn ar fin, 'blam a oaint dizroet e oa deuet ar Breizh da vihan. Tost dezhe, marteze tostoc'h evit tud o chom war ar vro evel-just. Ur wech divroet e soñjer muioc'h 'barzh ar vro. Bon, 'blam dezhe 'm eus soñjet klozañ war istor an dastumadegoù dre vras.